Karena dengan datang tanpa membawa istri dan tidak kembali, itu menunjukkan kepada kita, mendalilkan kepada kita bahwa mereka benar-benar lepas meninggalkan kampung halamannya untuk menjadi bagian dari masyarakat Borneo. Salam Nusantara adalah sebuah dokumentari bersiri yang diusahakan untuk meninjau perkembangan sejarah dan peradaban Islam di Sarawak. Ia akan menjadi suatu permulaan positif dalam menyingkap khazanah peradaban masyarakat majmuk wilayah ini. Episod kali ini akan membincangkan bagaimana Islam datang ke rantau Nusantara dengan ciri-cirinya yang khas melalui pelbagai cara. Unsur Islam hidup dengan aman dan saling berinteraksi dengan unsur tempatan. Tuntasnya, Islam di Sarawak menjadi suatu model keharmonian Islam dalam masyarakat majmuk. Baik, jadi kalau kita lihat proses Islamisasi di Nusantara atau Asia Tenggara ini, pertama sekali kita harus fahami bahawa ia adalah satu proses yang agak lama dan panjang. Ada cendekiawan atau para sejaherawan yang mengatakan ia bermula seawal abad ke-7 ketika zaman sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalau kita lihat dari segi fakta-fakta sejarah, boleh kita dapati bahawa proses Islamisasi ini mula di kurun ke-8 dan maka itu ia adalah satu proses yang sudah melebihi 1 milenium atau 1000 tahun. Jadi proses yang pertama sekali agak panjang. Kedua ialah dia adalah satu proses yang perlahan atau gradual, bertahap-tahap, di mana orang-orang di Asia Tenggara pada dahulunya mereka adalah orang yang menganut agama Hindu Buddha dan agama datuk nenek mereka. Kemudian secara perlahan-lahan mereka menerima agama Islam sebagai agama mereka. Dan antara ciri-ciri yang sangat menarik tentang bagaimana orang Nusantara ini menjadi orang Islam ialah pertama, Islam datang ke Asia Tenggara ini daripada pelbagai pelosok dunia Islam. Oleh itu, proses keislaman ini adalah proses multicultural, di mana bukan saja orang Arab dan India yang membawa Islam ke Asia Tenggara ini, tetapi termasuk juga orang daripada Persia atau sekarang kita panggil sebagai Iran, orang Farsi, dan lebih-lebih lagi yang paling menarik ialah orang-orang Cina.
Kedua bangsa Arab ini hadir di periode yang berbeda. Bangsa Arab yang pertama hadir di Borneo dalam literatur sejarah seperti yang disampaikan oleh Mufti Johor dalam bukunya Al-Madkhal fi Tarikh Dukhulil Islam ila Al-Madkhal ila Tarikh Dukhulil Islam ila Jazair Syarqil Aqsa. Mufti Johor Syed Alwi bin Thohir Al-Haddad menerangkan bahwa di abad ke-16 telah datang informasi yang menerangkan adanya keluarga-keluarga dari Mekah, dari Hijaz yang sampai ke Johor lalu mengadakan perjalanan hingga ke Filipina Selatan, ke Sulu, ke Mindanao. Dan perjalanan mereka sampai singgah di Borneo. Masyarakat Arab atau masyarakat keturunan Arab di Sarawak sebenarnya masih sampai hari ini boleh ditelusuri keturunan mereka. Malah mereka ada tradisi yang sendiri. Ini boleh kita sebutkan sebagai living evidence yang menunjukkan bahawa sebenarnya kelompok masyarakat berketurunan Arab yang menyebarkan agama Islam juga menjadi bertakbir di wilayah Sarawak ini memang ada sampai hari ini. Dalam konteks Sarawak, masyarakat Arab yang dikenal pasti dikesan berada di sini adalah mereka yang datang daripada wilayah yang dikenali sebagai Hadramaut di Yaman. Oleh kerana itu mereka dikenali sebagai Arab Hadrami. Di Sarawak terdapat dua kelompok besar, iaitu yang dipanggil sebagai Alawiyin dan yang kedua non-Alawiyin. Untuk keluarga Alawiyin, kita ada di Sarawak, kita ada keluarga Al-Idrus, ada juga yang dikenal sebagai Banasan Sagaf, Al-Yahya, Barakbah dan juga Syagran Sagaf. Untuk mengenali kelompok-kelompok ini, mereka ada gelaran predikat mereka sendiri yang biasa kalau di Sarawak kita boleh dengar seperti gelaran seperti Syarif, Sayyid, Wan dan Syarifah. Manakala untuk non-Alawiyin, kebiasaannya keluarga mereka dikenali daripada dengan gelaran yang lelaki dan perempuan dengan Wan. Itu yang membezakan. Kita dapat mengenal pasti beberapa petapakan awal masyarakat Arab Hadrami bagi generasi pertama berdasarkan tulisan-tulisan barat dan juga sumber-sumber tempatan. Maka kita boleh kesan tempat-tempat seperti Igan di mana terdapat sehingga ke hari ini sebuah perkampungan yang dikenali sebagai perkampungan Sekerang yang merujuk kepada nama seorang tokoh orang Arab iaitu Said Abu Bakar Sakran yang terdapat makamnya di Igan. Beliau merupakan ayah kepada Syarif Abu Bakar Masur bin Abu Bakar Sakran daripada keluarga Banasan Sagaf. Ada semacam kekhususan lain selain dari dua istilah itu untuk mengenali mereka, yaitu kesebutan tuan. Di kawasan Melayu dari Aceh, Semenanjung Malaysia sampai di Borneo, ya, kita mengenal istilah tuan besar. Nah, itu biasa diberikan kepada para ulama yang memiliki wilayah kekuasaan otoritas hukum yang berada dalam satu negeri, maka mereka disebut sebagai tuan besar. Sedangkan orang-orang yang tidak memiliki kedudukan dan peran sebagai mereka ulama tadi seperti qadhi dan mufti,
maka mereka sering disebut sebagai tuan-tuan begitu. Seperti mana pegangan keagamaan dari segi akidah dan juga fik mereka di tempat asal, maka masyarakat Arab yang ada di Sarawak ini mereka berpegang kepada akidah Ahlussunnah wal Jamaah, dan dari segi fik mereka adalah dari segi mazhab Syafi'i. Manakala dari segi tasawuf mereka adalah berpegang kepada tasawuf Imam Al-Ghazali. Orang-orang Hadrami ini kebanyakannya mereka adalah orang-orang yang terpelajar, a literate society. Kerana mereka adalah orang-orang yang terpelajar, mereka datang ke Asia Tenggara ini membawa apa-apa yang mereka tahu, pendidikan yang mereka telah dapat di Hadramaut, di Mekah dan sebagainya, dan mengajar kepada orang-orang di sini tentang Al-Quran, tentang matematik dan sebagainya. Dan daripada itu mereka dapat merubah orang-orang di sini untuk menjadi orang-orang Islam. Saya berguru dengan Tuan Haji Said Junaidi dan adiknya Said Madahi bin Syed Osman. Memang ayahnya belajar di Mekah dulu. Tun Osman tu lah mengeluar 3 adik-beradik, iaitu Said Junaidi, Said Madahi, Said di Sibu tu, Said Abdullah. Di belah Kuching ada juga adik-beradiknya. Dan cerita di Sibu tu, orang Islam pada ketika Sikh lah banyak gila kerana dibanding dengan di Kuching. Dan rata-rata orang Islam taat dengan guru pada ketika itu. Dan mengaji Al-Quran, belajar ngaji. Dua adik-beradik tu, satu-satulah ulama di Sibu tu yang mengajar orang, yang benar-benar committed, yang benar-benar untuk berkorban demi agama. Saya Junaidi nya rumah dia di Kampung Datuk, nya pulang ke masjid masa banyak masanya akan turun di masjid untuk buat kuliah, ngajar ngaji, dan bahkan di rumah pun disambung oleh keluarganya ngajar ngaji orang di kampung. Selain daripada itu, terdapat juga tokoh lain seperti Tuanku Haji Fauzi, seorang imam di Masjid Negeri Sarawak, mengajar agama dan juga terlibat dalam tradisi berfakir. Tradisi berfakir merupakan satu tradisi yang unik di Sarawak, iaitu di mana guru-guru agama ini mereka tidak mendirikan pondok madrasah seperti tempat-tempat lain. Sebaliknya mereka bergerak ke perkampungan-perkampungan dan mengajar di masjid-masjid yang ada dalam sekitar beberapa hari atau beberapa minggu sebelum mereka berpindah ke tempat-tempat lain. Mereka datang dengan siap melepaskan
nilai-nilai baju budayanya. Jadi ketika mereka sampai, mereka siap meninggalkan budayanya. Ya. Itu yang pertama. Petunjuknya apa? Gitu. Petunjuknya bahwa tidak ada satu keterangan pun dalam sejarah orang dari Jazirah Arab datang ke Borneo membawa istri. Jadi ini sederhana, tetapi ini memiliki implikasi sosiologis yang luas. Karena dengan datang tanpa membawa istri dan tidak kembali, itu menunjukkan kepada kita, mendalilkan kepada kita bahwa mereka benar-benar lepas meninggalkan kampung halamannya untuk menjadi bagian dari masyarakat Borneo, untuk menjadi bagian dari masyarakat Melayu pada waktu itu. Sehingga mereka menikah dengan penduduk tempatan, penduduk lokal begitu. Dan identitas Arab tadi itu tidak pernah kemudian bertahan pada diri mereka. Nenek saya belah abah lah, Siripah Kemariah, binti Tuanku Ismail. Nenek madang saya, maknya nama Injit, Dayak de Ketibas. Selalunya madang saya. Jadi kami ada darah Dayak lah sikit-sikit. Tegal ya, dari Sia. Dari Tuanku Ismail, menganakkan Siripah Telot, Siripah Kemariah, Telot dan Siripah Kemariah sama lah. Dan Siripah Kemariah berkahwin dengan Tunku Osman. Tunku Osman menganakkan Tunku Bujang dengan Tunku Muhammad. Nurun kami lah. Jadi kami dengan Ketibas pun macam adik-beradik. Dayak di Ketibas pun macam adik-beradik. Jadi sidaknya pun tahu juga. Macam juga. Dan ia akan terus kukuh lah. Terus kukuh sampai bila-bila masa saja lah. Untuk mengislamkan orang-orang Nusantara, mereka menggunakan strategi apa yang dipanggil sebagai jangan kita keluarkan apa yang ada, tetapi mengindahkan apa yang sedia ada. Tidak ada catatan yang menerangkan sejarah kepada kita bahwa ada pedang yang dibawa dari Jazirah Arab untuk memaksakan agama Islam di tanah Borneo. Jadi mereka dakwah dengan sangat baik, ya, sehingga diterima oleh masyarakat, diberi kepercayaan, lalu mereka menjadi bagian dari kekuasaan di kesultanan itu sendiri. Bahkan kita bisa ambil contoh misalnya di Borneo bagian barat, Tuan Besar Kerajaan Kubu. Beliau adalah salah satu pendatang yang datang dari Jazirah Arab di akhir abad ke-18. Kemudian di akhir abad itu berhasil mendirikan sebuah kerajaan. Dari pemerintahan beliau dibangunlah hubungan perdagangan yang sangat luas. Informasi sejarah dari Van den Bosch misalnya menyebutkan keluarga Kerajaan Kubu banyak mengadakan perjalanan ke Brunei yang dalam hari ini kita mengenal negeri Sarawak. Kalau kita fikirkan orang-orang Hadrami ini, mereka sangat hebat di dalam melihat apa yang diperlukan oleh orang-orang lokal, oleh orang-orang Nusantara, dan daripada itu mereka dapat memberikan mereka roh Islam yang diperlukan dan diamati oleh orang-orang di sini. Dalam sejarah, kedatangan Islam di Nusantara berlaku dengan cara yang damai melalui proses interaksi, dakwah dan sosialisasi. Islam di rantau ini tidak tersebar dengan mata pedang. Justru, ia mencipta suatu sifat masyarakat Islam yang terbuka, ramah dan progresif. Dalam episod kali ini, kita disajikan
dengan sejarah kedatangan Islam ke Nusantara. Peranan golongan Arab khasnya komuniti Hadrami dalam penyebaran Islam di Borneo dan Sarawak juga dibahaskan. Bukti-bukti sejarah penyebaran Islam masih lagi jelas kelihatan di Sarawak dan menambahkan kekayaan khazanah wilayah ini. Bertemu lagi dalam perbincangan selanjutnya pada episod akan datang dengan tajuk Adat dan Budaya. Salam Nusantara, Islam di Sarawak.